أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, везий-сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. Везий-сийлахь волуш волчу АллахӀ Далла шаьш гуш хилар, шаьш лелоргца АллахӀ Далла хааш хилар диц ма делаш, бусалба вежарий, шу хазарш, шу гараш, шу бӀаьрса, аша йина хила йолу шу ойланаш ша йира, шен АллахӀ Дала кхана догӀучу къематде вайга жоп доьхур долуш ду шуна. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху шуна, шуна хезнарг, шуна гинарг, аша йина хила йолу шул ойланаш, эцунна АллахӀ Дала ша кхана догӀучу къематденахь жоп доьхур ду шуна. АллахӀ Дала жоьпехь нисдойла вай. Вайга хаьттича, бусалба вежарий, адамашна юкъахь Далла гергахь уггар везниг муьлхарг ву аьлла, уггар хьекъал долуш верг мила ву аьлла хаьттича, вай бес-бесара цхьамма иштта ала там бу, вукхо вуьшта ала там бу. Цхьана дийнахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ансаршех хила волуш волу цхьа сахьабичо тӀе а веана хаьттина: «Я РасулаллахӀ, я Делан Элча», и ши хаттар Делан Элчане дина цо. Эцу шина хаттарна вайн Элчано жоп делла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ХӀай Делан Элча, ши хаттар дара шен хьоьга», аьлла. Делан Элчано пурба делла цо хаьттина: «أي المؤمنين أفضل؟» ХӀай Делан Элча, муъминашех уггар везниг муьлхарг ву дийцахьара ахь шена. Ийман диллина хила болчарах, АллахӀ Дела цхьаъ вина, хьо бакъ вина хила болчарах уггар Далла гергахь везниг вийча шена аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийнарг хьовсийша, бусалба вежарий. Дуккха ойланаш тахана, хӀинца ойланаш ян там бу вай, иштта верг, вуьшта верг, боданашкахь ламазаш деш верг, марханаш кхобуш верг, сагӀанаш луш верг. Амма вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «أحسنهم خلقا». Муъминашех уггар везниг иза ву хьуна, хаза гӀиллакх дерриг ву хьуна аьлла. Хаза гӀиллакх долуш верриг ву хьуна аьлла. Ва чулацам болуш ахь дика ойла ян волавелча, чӀогӀа боккха чулацам бу вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эца делла хила долуш долу эца жоьпехь. ХӀунда аьлча хаза гӀиллакх долуш волчу стеган юкъадогӀуш ду хаза хила долуш долу Ӏибадат, массо а хаза хила долуш долу белхаш а. Ша берриге а эца массо а дикачу хӀуманна бух хьабалийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан царна жоп делла цо. Цундела гӀиллакхашкахь хьо валахь, муъминчу нахана юкъахь везниг ву хьуна хьо. ГӀиллакх хила дезаш ду-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала Элчан гӀиллакхехь нисдойла вай. И цхьа хаттар дича, вайн Элчано иштта жоп делла цуьнга. ШолгӀа хаттар дина цо: «فأي المؤمنين أكيس؟» Ткъа муъминаш юкъахь уггар хьекъал долуш верг мила ву, эй Делан Элча, аьлла хаьттича, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «أكثرهم للموت ذكرا». Валар дукха хьехош верг. «وأحسنهم لما بعده استعدادا». Ша веллачул тӀаьхьа цигахь шена кечам беш верг, иза уггар хьекъал долуш ву хьуна. «أولئك الأكياس», аьлла-кх вайн Элчано. Уьш бу хьекъал долуш берш аьлла. ХӀай бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эца хьадисангахь вай тенга сутур до, вай тенга кхойкху хаза хила долуш долу гӀиллакхаш санна дуьненан дахарехь, хаза гӀиллакхаш санна дахалашний. Амма шаьш дехачу замангахь, шаьш дуьнен чохь цхьа кӀеззиг хан яккха даьхкина дуй хууш, шайн баккъала а хин безаш хила болуш болу меттиг, шаьш даимана даха деза меттиг эхарт дуй хууш, эца эхартан кечам белашний боху вайга вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доккха весет ду-кх иза. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцунах тасадала. ХӀара ислам доьссина-кх, хӀара ислам дин, хӀара хаза дин, хӀара атта дин, шел тӀаьхьа кхин дин догӀур доцуш, тӀаьххьара деана хила долуш долу дин, шел хьалха даьхкина хила долуш долу динехь долуш долу массо а дика хӀуманаш, ша дерриш шена цхьана чу хьагулдина, беркате дин ду хӀара ислам. ХӀокхунна кхайкхам хӀун бу аьлча, бусалба вежарий, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду. Хаза хила долуш долу гӀиллакх, хьо ойла волало хьайна, дуьххьара дуьйна Дала бохуш долчуьнга а, Делан Элчано бохуш долчуьнга а, ша дерриге а хаза хила долуш долу гӀиллакхе кхайкхина ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу хьоле нисдойла вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала ваийтина ву-кх кху лаьтта букъ тӀе адамашна хаза хила долуш долу гӀиллакх Ӏамадан, адамашна адамалла Ӏамадан ваийтина ву АллахӀ Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо шен хьадисангахь ма-аллара: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», баккъала АллахӀ Дала Ша ваийтина шуна, шуна юкъахь хаза хила долуш долу гӀиллакхаш карладаха, шуна юкъахь хаза хила долуш долу гӀиллакхаш марздан, уьш шуна Ӏамо. Иштта шу гӀиллакхехь кхиадан АллахӀ Дала ваийтина ма ву Ша шуна юкъе аьлла. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша гӀиллакхаш адаман Ӏамо довзийта ваийтина хиларе терра, уггар доккха масал, хаза хила долуш долу гӀиллакхехь, шен дегӀаца царна хьагайтина-кх вайна. Вай иштта мел дукха дийцарх чекхдевр доцуш, дуккха а дийца ду вайна, делахь АллахӀ Дала цуьнгахь долуш долу хаза хила долуш долу гӀиллакхехь, АллахӀ Дала дина хила долуш долу цхьа тоьшалла тоьуш ду вайна. Дала Къуръан чохь аьлла-кх, шен элча хьастош, шен элчанега: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала, АллахӀ Дала тӀечӀагӀдеш боху, баккъала хаза хила долуш долу гӀиллакхаш ду хьоьхь аьлла. Аллаху акбар. Цундела хаза хила долуш долу гӀиллакх, хаза хила долуш долу хӀума хьаэца дезарг вайн элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммата и сутур дина-кх хаза хила долуш долу гӀиллакхашка. Цо билгалдина, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш шигахь долуш волниг а муъминийн шех уггар везниг и хилар. Оцу хьадисангахь ма-аллара, хӀай Делан элча, муъминчу нахана юкъахь уггар везниг мила ву аьлча, муха жоп делира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хаза гӀиллакхаш дерг ву аьлла. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматан билгалдина-кх, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш долуш верг а ийманах вуьзниг ву иза аьлла. Шен хьадисангахь цо боху: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». Ийманехь буьзна берш, дуьззина ийман долуш берш, уьш бу хьуна хаза хила долуш долу гӀиллакхаш шайгахь дерш. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдина вайна, бусалба вежарий, адамашна юкъахь уггар гӀолехь берш, адамашна юкъахь уггар лераме берш хилар гӀиллакхаш долуш берш. Цо аьлла-кх: «إن خياركم أحاسنكم أخلاقا», шух гӀолехь берш, шух тоьлларш, уьш бу шуна шайгахь хаза хила долуш долу гӀиллакхаш дерш аьлла. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат хаза хила долуш долу гӀиллакхаш сутур деш цо хьахийна хьуна, хаза хила долуш долу гӀиллакх кхана догӀучу къематдийнахь хьан дика гӀо уьйшучу хенахь, хьан дика агӀо базбарехь, уггар безамехь хаза хила долуш долу гӀиллакхехь хилар. Цо аьлла хьуна: «ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق». Кхана догӀучу къематдийнахь хьан дика гӀо уьйшучу хенахь, хӀора Ӏибадате шен мохь хир болуш бу иза дийнахь. АллахӀ Далла бен ца хаьа иза. ХӀора къине шен мохь хир болуш бу, шен вес хир йолуш бу. Цундела и дика гӀо уьйшучу хенахь, уггар беза мохь болуш, уггар дукха вес йолуш долу Ӏибадат мила хир ду? Хаза хила долуш долу гӀиллакх ду аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вайна, бусалба вежарий, хаза хила долуш долу гӀиллакх долуш верриг а, иза ялсамане чу некъ беш хилар, и гӀиллакх, и тасаваларца ялсамане ваха бахьанашех цо бахьана хьалаьцна хилар. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хаьттина: «ХӀай Делан элча, кхана догӀучу къематдийнахь оцу ялсамани чу гӀур болуш болчу нахах, уьш оцу ялсамане чу бахийтинарг дукхах дерг муьлха бахьана хир ду, муьлха Ӏибадат хир ду?» аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «تقوى الله». АллахӀ Делах, уьш дуьнен чу болчу хенахь АллахӀ Делах кхоьруш хилар и, «وحسن الخلق», уьш дуьнен чохь болчу хенахь цаьргахь хаза гӀиллакх хилар бахьана долуш, и ши хӀума бахьана долуш, дукхах берш оцу шина хӀуманца ялсамане чу гӀур бу аьлла. Цундела вайн эццигахь Делан элчано билгалдоккху: ялсамане езий хьуна, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хуьлийла хьоьгахь. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина хьуна, хӀара цхьа дозалла тоьуш ду-кх вайна, бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь шена уллехь хир ву аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш долу гӀиллакх, дуьнен чохь гӀиллакхехь хила волуш волниг. Цо аьлла-кх: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا». Кхана догӀучу къематдийнахь шена уггар дукха а везар волуш, шена уггар уллехь хин волуш верриг мила ву аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хилларг ву аьлла. Дуьнен чохь гӀиллакхех вуьзна хила волуш волниг, и шена кхана догӀучу къематдийнахь билгал хир ву, и шена дукха везаш хир ву, и шена уллехь хир ву аьлла. Цундела ай бусалба вежарий, гӀиллакх иза, и ду хьуна и дин. ГӀиллакх ду хьуна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакхайкхийнарг. ЦӀаналла ю хьуна, оьздангалла ю хьуна, тешам бу хьуна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьакхайкхийнарг. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу белхе. ГӀиллакх доцуш хила волуш волу стаг, Дала вайна пурба лахь, гӀиллакх дацаре хьелаш дуьйцур ду вай. И гӀиллакх доцуш хила волуш волу стаг, цо хьаьжда а дичи пайда бац. Бусалба нах цуьнан гӀиллакх дацахь, цуьнан яхь, юьхь яцахь, и шен цӀе ларъеш, шен дин лардеш вацахь, и шен сий лардеш вацахь, цо хьаьжда а деллалц Ӏибадат дичи а, эрна дӀадоьдуш ду цуьнан ша дерриге, хӀунда аьлча гӀиллакх доцуш хила волуш волу стаг, эхь-бехк доцуш хила волуш волу стаг АллахӀана ца веза шуна, Элчанна кхана догӀучу къематде муххале везар вац шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг, цуьнгахь хила дезаш хила долуш цхьадолу гӀиллакхаш хӀун ду, цуьнгахь хила дезаш цхьадолу белхаш хӀун ду аьлчи, уггаре хьалха, ай бусалба вежарий, гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг воккхачуьнций, жимачуьнций а велавелла, велакъежна, маьрша кхаьъне волуш хир ву иза. Вузавелла волуш, бӀаьрзавелла волуш, тӀекхетта воллуш хилар иза гӀиллакх доцучу нехан сакхталла ю иза. Амма гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг, и даиманна кхаьъне волуш, и шена дуьхьал волуш хила волуш волу стаганна, цуьнан тӀаьхьа иза кхаьъне велла, велавелла волуш, велакъежна волуш, хаза къамел долуш, кӀеда къамел долуш, оьзда къамел долуш хила везаш ву гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг. ГӀиллакх долуш хила волуш волу стаг къийсамаш беш хир вац. ДӀааьлла хила долуш долчу хӀуманна дуьхьал хӀума олуш. Ахь хьадис аьлчи дуьхьал хӀума олуш нах хуьлу вай. Ахь аят далийчи цунна шен мнение хьаяло гӀерташ нах хуьлу вай. СубхьаналлахӀ! Ахь хьайн дерриге дахар охьа а диллина, эцу аятан маьӀна Ӏамош воллуш волу, хьуьлла а дика хаьа, эцна ара ваха а ца хууш хила волуш волу стаг. Цундела гӀиллакх дацар ду иза. ГӀиллакх долуш хила волуш волу стаг хӀун до? Шена хатта лаьаш дерг, со иштта муха кхета деза цунах, со иштта хӀунда кхета деза цунах, кхета вен со ала деза, гӀиллакх долуш хила волуш. Алара хаттар эхь дац, амма шена хетарг дийцара иза гӀиллакх дацар ду. Цундела гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг къийсамаш дукха хир бац цунна, девнаш дукха хир дац цунна. Къовса меттиг яллехь, дов долу меттиг яллехь, даимана гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг юха волуш шуна, иза дов ца дезаш, дӀаволуш шуна иза. Иштта собаре хилар, шен жимма хӀума тӀе ма Ӏоттаделлинехь, оьгӀаз а ведий, шена мел дойуш хила долуш долу, оьзда мел доцу хила долуш долу дош и кийрара хьаладоккхий, ша дерриге и боьхалла охьаэттар, иза а гӀиллакх дацар ду шуна. ГӀиллакх долуш хила волуш волу стаг, ша оьгӀазваханчохь шен дегӀан дола деш ву шуна, шен меттан дола деш ву шуна. ГӀиллакх долуш хила волуш волу стаг даиманна шен дегӀехь сакхталлаш лоьхуш хуьлу иза. Шен дегӀехь йолуш йолу недостаткашка хьоьжуш хуьлу иза. ХӀара дӀа муха йоккхур яра те аса? ХӀара сакхталла дӀа муха йоккхур яра те аса? ХӀара Ӏибадат дӀа муха долор дара те аса бохуш, даиманна шен дегӀан хьесап деш хуьлуш ву гӀиллакх долуш волу стаг. Амма гӀиллакх дацар ду шен сакхталлаш. ХӀорда санна йолуш йолу вай массеран а ю сакхталлаш. Массеран ю вай. Шен сакхталлаш Ӏадда а йитина, нехан сакхталлаш гергадар, иза гӀиллакх дацар ду. Цундела гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг даиманна а шен сакхталлаш нисъян гӀерташ хила волуш волу стаг, цо эрна къамел дийр дац шуна, цо гӀийбат дийр дац шуна, цо мотт-Ӏедат лелор дац шуна, цо нехан сакхталлаш юьйцур яц шуна, цо нехан дахар, нехан бахамаш буьйцур бац шуна. Даиманна шен хьал нисдан гӀерташ, шен доьзал хьал нисдан гӀерташ, шен чохь къахьоьгуш хир ву иза. ГӀиллакх долуш хила волуш волу стаг дукха хабар дуьйцуш хир вац аьлла. Дукха хабар дуьйцуш хир вац иза, ша олучехь диканиг олуш хир ву иза, ша олучехь мерзаниг олуш хир ву иза, ша олучехь беркате къамел деш хир ву иза. ГӀиллакх долуш хила волуш волу стаг даиманна шен бусалба вежаршна бехказло лоьхуш хир ву шуна. Бехказло лоьхуш хир ву шуна, Дела вевзаш хила болуш болчу наха аьлла-кх, мунепикъий а, муъминий а стаг ши цхьацца билгало ю аьлла. Ва хӀун ю аьллачу цара аьлла-кх, ладогӀалаш, вайна оьшуш хӀума ду шуна. Муъмин стаг даиманна шен бусалба вежаршна а, йижаршна а бехказло лоьхуш хир ву шуна. Мунепикъ стаг даиманна шен бусалба вежаршна а, йижаршна а бехказло ца луш хир ву шуна аьлла. Цундела вай само ян езаш, вайна Ӏотталуш хӀума ду иза. АллахӀ Дала нисдойла вай. Цундела гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг собаре хир ву шуна, гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг бакъдерг дуьйцуш хир ву шуна, гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг хьаставелла хир ву шуна, кӀеда-мерза хир ву шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь, шен дахарехь вайна хьа ма-гайттара, эцу Элчанна гӀиллакхашех дӀанисдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза дуьззина гӀиллакхаш долуш, эхь-бехк долуш, АллахӀ Делах уггаре хьалха, АллахӀ Делах эхь хеташ. Цул тӀаьхьа АллахӀ Делан дозанаш лардина хила долуш, шен цӀена хила долуш лайшах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вай, шен элча везар лойла вай. Цундела хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза: ва нах, со хаза гӀиллакх долчарна юкъа вогӀу те, я ца вогӀу те аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн догӀмашна хьесапаш дечарах дойла вай.